أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله إن الحمد لله تبارك وتعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mama yangu na mababa yangu na bolo wangu tumhizini, mababa yangu na watoto wangu tumrongozani. Assalamu la venza marsalimu, assalamu la islamu amba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo je vais dire ngwa desini ya patana na matsu. Osuswani mana nuwa de lokamba watu wengi tu wapara la kasijua kaltelo kamba tongozini za wapara la kasijua kaltelo kamba que lazimu badzihiri na wizo. So d'ici na d'autres sujets mais osuswani leobani il diso de sol hadisio i symptômes zazo na kalte mtu adzihira ulo na wilo maana watu wengi tongoini lo walona hiyo maisha hao alaka wasijua kalte watofanyao tata shoshini zilawe mtu moja hawasujua amba ditso ça c'est une réalité. Ditso c'est une réalité ilokamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam harwa haditi arungwa bajelib katongo amba itsoshindawo i dépasser i destin basi itoka del ditso manatini akotsaha arsede amba tongo yobole zaidi na harwa haditi ngina rungwamba habo matuwa he wengi do watofao na ini yapatana na matso next zona leobani mawadi mengi tu ilokamba matwabibu kashinda ya paria zihiro au meme wasiyajua be hususani mengine hama wadiani ya ujanakini ya ujana matso ala watu wengi kasijua. Tuzurungwa pia leo tueleza baadhi ya symptoms nyingi tu ni kama mtu ashindi ama hizi rongozo maisha hai mtu atushinda jua mba nti shitu wengine be lindito de la zamaban insha Allah taala. Bismillah. Na usujua mba dito imu isimungu airongo harwa Qur'ani harwa aya nzutukufu ini amba wa in yakadu alladhina kafaru la yusliqunaka bi absarihim. Masrongo mba plus en fou watuluka mba kawamini wajou transpercé par leur regard. Et verset ini sedzea amba aya ini sedzea amba dito vraiment le exister en islam neo katilokamba diso lijamba rupara ikelazimu mwanadamu ashindri azunguhe plus adziri na wilo be hususan watu wengi mpaka wasijua lo banda mrongwa symptom soka nyingi zaidi watu wengi watushinda jamba tongwini wanayo waji wajafanya treatment tatongozini juzi salmishihi bi idnillahi alkarim. Asingi harbo ibite sujet insha Allah na sujomba hususani efezama to juja katitini mtusundo maizi ambazo apareshi harwa tunga patana na marke harwa ikoria ho au harwa fami wakati mtusundo maizi tungu morini ambayo hupara maisha haho au harwa objeza ho dito yo jondata yo joka yurema shumori shumbe moru mbuzi yaho au nyombe au muro tabura gona haho manore mamatso donc ikelazimu jamba tongozini pia zojopara mtu maisha hai ni yapatana na dito. Dito, ça concerne l'âme, pour ce soigner. C'est l'envie concerne l'âme. L'âme yam tilo kamba, aja sur envie na bande ya tongo, aja ou les mematso, donc yoja joutiet kashaushi, mais psychologiquement dans un premier temps. Ne kamba mto andrita maizi,
amba ukaza hufeti tule ija gagara gu psychologiquement ija amba watenya na mawali tsani amba oya uto muzungwa abanyala wakusujua usidisi masuala mingi tu be initi shitwengina dzitso deshtu waja warimwe babo, d'accord. Donc dans ce coup toujours ici amba ni kamba unwa kama na shoni amba kaza hii tranquille akenda koli akusoma akutsa jitu ngoza hii aka université. Donc gagara gu aja envie jamba kaskira ta anda koli ijeke masahili be ususwa ndito yujufanya tungo moriyo gagara guija kama makusa wandali kuli kusawa jotungo itoko uyuti tunga patana na msomo au hazi uja tout de suite uskana aversion na tunga patana na hazi samoja usenda samoza kusawa wanda uskana aversion nyingi tu tunga patana na hazi be ususwa ni tunga patana na msomo yuja tu gagara gu ija yuzia ambabani kusawa lunga msomo wao tena mordikate wakutsaha. Donc yujo tia choc des maladies psychologiques, mais d'un seul coup. Zumbano na c'est un exemple, mshire maizi ni katongo hiyo, mtu anima shanhahe, mtu ashinda jua, mbati tonga ingina, belin diso de liovani, tout simplement. D'accord? Donc, rongo amba yo bloqué mtu warwa tonga tout ce qui est apprentissage. Tonga patana na msomo. Tonga patana na science. Otofanya les sciences da goni, diso ujori mwalo lojo bloqué arwa tongo, pia morizo. Ituwe kamba mwanamtu wakamba watunguza patana na memorization ukamwa ngavu tu basi ija tu gagaragu ujamba kusuzelewa harwatunga patana na memorization kushinda wa memorizeni wa simili tungu itsoko uyo psi harwatunga patana na apprentissage ujatu joutia blocage maisha nhaho tout simplement iyo joutia blocage harwa intelligence yaho capacité za mémorisation za hozo kazika tena zo diminuer mais d'un seul coup ton monyon tout kuzelewa yeli qualité ikao watu ondata yu parabahani wonda no zireplier na bandu ya watu wajato se zireplier na woyo ka sijo mana tinta zireplier ou qualité zile wajato va se zireplier sur eux-mêmes wa se isoler wa se écarter na bandu ya watu wa se écarter na famille zao awa se écarter na miwahe au mtu mmea zekati na mtu mshwai sans aucune raison valable. Itijoi kama masahili c'est vrai. Mais wakati nyingi yo jamba bali dzitso de la jabali la jalafanya bali sekarte mtuli par rapport na tunguzini rizorongwao kamban bidinillahi karim. Donc yo jamba isu ekarte isu isoli na bande tungu nyingi tu. Donc dzitso yo jofanya skalte amba mtu weka kana tsena sentiment. Sentiment stoko yoti za amuru zona bataje zuzimia meshana haho okukana sentiment etongo moriyo. Dévouement la sincérité envers les gens yuke ikatira même envers tes proches manatini kila zimu njoe ni kama tunguzo pia na site babo amba mtu anazo meshana hahe tishki ngine ilo babo bikala zimu mtu ajouer amba lodito tout simplement. Donc dis aujourd'hui je tiens mtu na mawadi yilo kama yo physique dito je tiens mtu mawadi amba yo physique be ujatu gagara gu d'un seul coup. Donc wakati mama izi amba buja dégradation déjà c'est pas dégradation déjà mais pour qu'un changement radical de situation yao na une dégradation rapide de ton état de santé, problèmes d'articulation, des insomnies, l'apathie, le fait de repousser tout le temps, boutons de joyeux moulini, l'ulcère, boutons au kabou, les tseli tazo paswa tout bonyo zola magie, tashi de joyeux harbo isura narbo mouli suswani harbo isura. Tashi kuja banzalawa tsarongo mtandatia pandala uzahe wotaza mvuza isura jabaki ambari mama tsono pandala ile haramu be tashi za de manière anormale jésus a tout alors que kuja banzawe ezalawa zawe ro isura yaho d'accord paralysie za babona babo bantu ndata ou paralyser certains membres au bantu ndata ou paralyser umwili wao pia bon ce sont ni kali ndito c'est juste certains membres des gens en bas zi bloqué hao donc uzo jata zotia mtu na problème za stérilité za babo na babo manatini ditso de la jana tongo moriyo d'accord mais ça peut aussi être causé par une sortilège donc ça on dit que pas masahira bon ce sont ditso ni jotia mtu watashaoshi moriyo tout simplement d'accord maladies AVC au soigné au niveau ya IVC harwa shinana yojotia mawali mor hypertension artérielle na paralysie na zongwa bali jopia zuka dito ndata lubingi ya mtu asthme wantu kana problème za respiration tizali
Taronga similaire, wakati jeu kamba similaire. Similaire, ça c'est autre chose, ça peut faire partie des symptômes de toucher. Mais dites le natal ou tiar watu problème ça, ma asthmatique zilo wakaonazo, d'accord? Zorota zo qui était à crise, ça ressemblait un petit peu à la crise ça, comment on peut appeler ça? Il est la crise iso, kifafa, tout simplement. Dites le je n'aime tout un petit peu kifafa raha. Migraine ni tozanazo man ça en fait partie. Oh, il demande de voir bon nas migraine ça en fait partie mais et que les imons ou que suri na symptôme pire sur zongo ou souswani le touchino ou jouer en babani ou les mois matso tout simplement d'accord. Na wasu joue en bawa différenciation médicale classique nazo ou souswani kaskatana effet wakati lukamba ou les mois matso ou jono on est madoktera watu detecta mba una walikada watu detecta mba una tungukada watu fanya zanadi zote una mawaliani watu uva traitement na traitement utaka itoka na effet par rapport na mawaliani maana yetu lawa na urigea utafanya operation urusha mtafanya wale madito mawadi na mawadi na mawadi na mawadi da jomi din hai samoja na walikada ula wa wengine dauja samoja na walikada da wengine ula wa wengine dauja hususu ni mtomaizi tungu moriyo maisha hani d'accord. Halafu msoma izitongo tio amba tirongo abanamba kususwani watu wengi tu ojerwanyi na zinyumba zao oka dissociable kwa wenzi wakati tana mtutoko yoti udekute hana études zao ondrata wakati oka na problème zuluka ambazo psychologique na osu remarquer à certaines personnes wakati oka na certaines pâleur tajamba mtule mkundu biwe je devenir encore pâle rasana balira bon manam takanire jana ukwari ne ani lida symptômes tu jamba lo dito be taksana mrisida mana ambali par rapport na wami banilio omromzira nzoninda tamba confinement ila oyo katona moni mtu moruo donc mtu devenir pâle visage au wakati devenir mais pâle mais d'une manière manatini ta visage au devenir pâle mana idamu yao il doit revenir que circuler mordecate que la zone circuler du ya ditole warema lo babo. Et oui, même nous, mawadi ya lukamba jana matso, yo vinga tabaka tout santé, poitrine ya tout des oppressions. Tout le temps qu'on a oppression, ton ventre fikin tabana na majin no longi hao. Mais tout le temps quand on santé, en battant la poitrine oppressée, ou quand on soupir, na bayi manza babo na babo. Soupir ou tout le temps. C'est les mots de tambouzini. Baillement tout le temps. Tu n'attends mon vrai Coran, surtout les versets par là des envieux. Mori wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliquna bi absarihim lamma sami'u dhikr. Al-ayat mori les deux derniers surat al-falaq na anna somuzlikia basutumaizi ambao tandramua tu shimauro rongo kateyo shinzona rongo mtu anzameo. Donc utuanzamewa utuandramua tout le temps. Oh, mori mtu alimewa. Yuri kalte ikao. Wanyulizo message amamsa munire msinire tafadhali manam tumie conférence tafadhali. Tout le temps téléphonie au sonné wakati yo minye conférence on kakia tongirongolo. Donc voilà, donc soupir ça va bona babo. Donc mon adam oui j'ai mis c'est beaucoup. Wakati on attend kana troubles à mémoire. Wantu on attend kana troubles à mémoire. Alors quand je m'en ai troubles à mémoire zili walunazo. Wantu au santé poids, une sorte de poids, nyuma na hito kaltezin hun. D'accord? Vers la nuque. Ainsi que les épaules. Mais ce sont tous les gens qui ont pris le zaidi, d'accord? On trouve tout le monde qui est en matzo, ou là où Harry, il suit beaucoup. Essentiellement, quand tu look en bas son là, t'as déjà soigné tout mon assist, tout petit et tout, à ce moment quand t'es zilé, ou dans l'après-midi, de way là Harry mais d'une manière, t'as oui qu'à digi. Quand il se calme hiver ou été, m'tourne en molala, Harry les yumlao hawengi, manatini les zito dans les mois l'eau, d'accord? Ou ce soit ni m'tourne moi matzo, ou ils sont tous zoom zonyo arwa. Extrémités amiono ou extrémités amino. On va confondre na ambauru ngamba jina lo milini be jina muka milini plus tu sente formellement quelque chose. Besoin na picotement mo sto zonyo miono zuna wana zito zonyo harbo imino. D'accord, il est calté kao. Donc fièvre ça va bona babo. Ça rongwa mot de tête, fièvre parce que les maux de tête chroniques c'est autre chose. D'accord? Mais ni kamba fièvre si migraine, si kana babona babo, mais tout le temps, que les hommes jouent en bas, ou dito, lo babo.
D'accord? Watu samoja ukiamuru mwilini hao, samoja ukia baridi. Samoja ukiamuru mwilini hao, samoja ukia baridi. Zo pia tongo sedi yao amba waditso lio mwilini hao. Donc urungu abale amba ditso lo ndata mtu ya mtitini lo fanya mtu amba yunjo utia wa dégradation ya santé yao au niveau mental et psychologique. Niveau mental yao na psychologique. Donc ukishinda kuconcentra batungu itsoko yoti. Yo winga batini ya dépression. Tonsomi itu manamtakanyira jana mana tungui mazika yumpara ne karsi irongwa leo c'est pas pour rien. D'accord? Mana yotia wa dépression. Mana tumtiti kamwe oh tu prends sur le oronga comme sur le dessus. Sur soi-même. Dites-le yotia wa dépression mais d'une manière. Au cas tout le temps de mauvaise humeur quotidiennement. Tout le temps mauvaise humeur quotidiennement, tristesse, peur yababonababo, des angoisses, la solitude yababonababo manatini, tongozo pia se diamba diso de la vinga tongozo, za jamba mentalement respecté, na psychologiquement kuti santé modégalté kalazimu ike. Donc frustration zoka babonababo. Frustration zababonababo, des frustrations permanentes, d'accord? C'est-à-dire émotions opposées liées à la colère et à la déception, d'accord? Après Bukatini Raha, une grande manque de confiance en soi. Mtwarimwamatu wika kana confiance na inafsi yahe. Mtwarimwamatu jamais wika kana confiance na inafsi yahe ukana udela tout le temps widela. Shinzona tongomba wo mtu dala. D'accord? Donc mtwarimwamatu tout le temps wika na udela mana tini mentali yahe na état psychologique yahe kaisi babo. Mtwarimwamatu wika shinifanya preuve ya patience. Wika très impatiente. Mtwarimwamatu ka shindi fanya preuve ya patiente tout le temps wika impatiente. Mais watu ambao kashinda ujomba bado warimwamatu ni tunguzu pia samtomuzu zuka. Mtwarimwamatu wika na perte sa mémoire la plupart du temps. Court ou long terme. Tout le temps wika na perte sa mémoire de court ou long terme. Mtwarimwamatu suswani tungu yompara. Wika na confusion za babona babo. Situation za embrouillé, d'accord? Tout le temps wika na confusion. Tout le temps, tu as la confusion, là, quand je dis maintenant, tu as la confusion sur des choses ou plusieurs, de plusieurs niveaux. D'accord? Yo shoka kalteyo. Mais, mtari mwamatsu, wakati, yondata yomfanya signes za pathologie au niveau ya imatsuyahe, ususwani. D'accord? Yondata yomfanya signes za pathologie au niveau ya imatsuyahe. Na signes zinde zibi. Alors, obligé de rongo pia, mais islam, mjombo ya matso, mchele mjuto ngozini, amba ditso, ça c'est une réalité. Ditso, c'est une réalité. D'accord? Donc, manadamu yonata avec un tic, on va dire des tics nerveux, au niveau de la paupière zahe. Oui, santé, en fait, paupière zahe, ils ont bougé tout le temps. Tout le temps. Tarongo ne kamba mtu ale miomba bana mtu ne kalala ukwari haziahe jeux vidéo nyingi toi santé paupière zahe si bouger de manière anormale afikiramba ça yao matso. Non. Non, maintenant kwa lala ukwari donc les miens c'est tout à fait logique tongo muri ituka bevani omtuloka mba ulala zaho normali omtuloka mba tongo zaho pio sifanya normali les wakati nyingi tu uskana tic nerveuse au niveau des paupières zo se bouger tout que j'ai manata se bouger au trembler au kalteyo manatini l'existo de l'eau la zama vale mdarama matu suswani wika shinda garde matsuahe ayabua très longtemps. Oui, kashida boya matso très très longtemps. Amwe boya matso yemeza tout le temps ayabali. Atuboya matso bien tumeza tout de suite ayabali. Wakati tomparamba matso hiyo kligne de manière anormale. Matso hi ya so kligne mais de manière anormale très rapidement. Tout le temps par moi matso oui kligne rapidement ya matso hi tout le temps. Tout le temps se kligne très rapidement na matso. Yo dikalte kao. Au matso hi wakati uka très humide. Après ou la matso tout le temps en mode disa manatini tala umatuzi alaka snahamo bien sila matuzi tout alaka siju manatini tala o matuzi wakati mtu kana gêne au niveau des sourcils za ujuzini van kaltezini uto sente tunziro tu kaltezini tout le temps tu sente sourcils zao nziro tu la mode disa imana ta sente sourcils zao nziro kalteyo kuzojua imana tazlio kalteyo nalotini ditso de lio babo paupières ils ont bougé ça c'est autre chose mais souvent on est souci le cas tu sentais on va souci zao c'est quand on bouger de manière normale on se sentait nziro tout jouamba wa ditso de waromaro lio babo
Watu ukiamba Mathieu ya soit piqué, ya soit wawa, mais d'une manière anormale. Mathieu, tout le temps, il se sent irrité au niveau des yeux. Principalement à l'intérieur. Tout le temps, on se dit quoi, Yamato? Tout le temps, on se dit quoi, Yamato? Manachini, l'exito de l'eau va les bêtises changuina. Dito de l'eau va aller. Donc, oui, du coup, Tamato, c'est de manière sans raison apparente. La plupart du temps, il y a sans raison apparente. Donc, un changement radical de la situation, détérioration rapide de l'état de santé en trou, des boutons qui apparaissent sur la peau, des plaies ouvertes, wakati joka, ou c'est un bouton touché à chiwi moulinhao, ou mouta si je m'en zalao, si je m'en chiwi zini zla habi, ou habi. Mais aussi un ziwi tout moulin, ou c'est un bouton tout na akne zawabona babo. Wakati on a des renvois badambata, boka, apparition, il y a une maladie organique sérieuse. Le camp ma docteur a toujours détecté, mais quand Chine zira to morio manatini paka Qur'ani les tojao Jésus les tongo morio. Donc vous te sentez lourd au niveau des sourcils, vous te sentez lourd, vous te sentez un poids, harbo kuriaho. Vous te kana une perte importante de poids. Vous te rendra tamé d'une manière. Nale dito lungamiza obali. Donc wantu ofikira ba jina muro wakati mana jina muro lo bingamta anorexie wakati be wakati dito lilka obali lo rema mo honda d'une manière ton adam kashindo jamba into kushina paramtun. Donc une perte importante de poids, soupir et des bâillements intenses, l'impatience, désespoir, ça va bonababo, na frustration, ça va bonababo. Yo n'attend tout kana manque en confiance en soi, tout kana au là tout le temps, m'attend tout en bien son haé, on va peut-être on a nous aussi. On a nous aussi. On manque ya réussite, harbo tungu pi harbo msomo, harbo hazi, harbo tungu pi o mezi toma. O dambe tungu mtina nous aussi. On ne peut pas rentrer en bien, on est nous aussi ou les. Manati ni les diso les liogari. Donc pour anya msomo, on se soit le verset de la gwa o tungu zapata namato, o wandisa kama wanzameo, o wandisa wandramua. Brunir za istoma za babona babo. Mathieu souvu za babona babo. Wakati unata yokia chaleur corporelle amba oula wa maji mengi milina ho mfanya ses dans l'après-midi au mula lo kwari maji dia hula wa bona baba kusujo amba chaleur corporelle ni labi au abi. Donc wakati utodikia mziro mwili wao to munyo mudidisa manaki utodikia mziro kaltezile kusijua tajamba hondo tabe mwili wao utodikia mziro. Donc tu sens tes poids mon ici toi ou tu sens tes poids au niveau de la nuque ou tu sens tes poids au niveau des épaules. Moi, tout qui aime dire au début de matinée ou ce soir. Donc, on m'a dit au chimique, al tezile, bah, sous toute santé, mais du fatigué, mais d'une manière, nous le retrouvons les meilleurs, mais d'une manière, donc, toujours, manatini, tolo, al tezile, n'a pas les ditso, les liovale. Ou seulement, ditso, le kaoraha, tacha, shizamatsu, tizorongo, avale, zoka, betitu, wakati mtukia muru, zitu, zonya, harbo, mio, harbal ganzi, shinzoani, shimoro, rongo, ou mio. Ou tu kete muru, zonya, ou al tezile. Zenda zobingar wako hola okatu wantu wengi ukana ufanya shikio alaka wasijua mbali zito dore mwalo halafu yendata yutiar wako hola mais vraiment d'une manière kora yuka très sévère kora yuka très sévère alors que sijua mbali les zito dore mwalo il katikao donc fatigue générale yuka hususwa ni mbrare mwamato weka paratinzi ukwari somnolence la journée na difficulté zaulala ukwari lizikao babo na babo. Bien, il ne faut pas tomber dans l'amalgame. Si tu es ton il ne faut pas tomber dans l'amalgame. Au suswani, wakati tu kamba épreuve yala na Mungu, tu kamba épreuve yala na Mungu. Bika lazima ukesuri ambatongoini inilawa na mato lwari mwayo mana bantu wondo fanya tongo zao wenze jo fikira mbale ile mato lwari mwayo mana tanongo kalteyo wa situation wakati zoka mba wasuwenye wedi raskozi. Donc il faut pas confondre c'est les ça ne kabani ijamba mona humba une éducation yolo kamba wa désobéissant ka huvurikia ujaka mushikiza mba ona harumwa mato non pas du tout. Mana mtu désobéissant mana baba hena medo mba education ile rangbonira kwa mweleza kalte heka lazimu adzilinge na umwana hususani mwana mtu atuja ambatukana tongo murizo watu woniro nambia mbari kashina wajiri markezao. Il faut bien comprendre nekabani wanyu benzo gaspiller
mnamali donyu benzo gaspiller marqué zanyu lo ban kam shina magarder marqué moi jamais shikiza mbabale mremwa matso. Il faut bien comprendre les choses. Il faut bien comprendre les choses. Couple ilo kamba hazi ou gaspiller marqué tout après je tombe en remwa matso non kila zimu mwanada machine à gérer marqué watu washitani obaki ho nofanya fornication zao obaki na watu waboda haramu alala nauli andrena unu watu washina watu babara ha approche kiti dispara mtu anafungia watu washina kita dispara mtu anafungia peut-être que tu le moi matsu usidilabe yona nafsi yao ngana comportement yao manisho roparamba wewe mtu wazina hazi yao lana na tuba tu benzo doko tubaka suta harwada gololo bana ndo sujwa donc ko ka suta ha mtu ngali fide stongo kaltezenda urabuzi avaya mtrongo bani tile moi matsu watu baba tano ka swali au watu washi ka swali au délai c'est complètement tungapatana na idini après je bukana tashawishi maisha nao maana kini ile preuve ya lawa na Allah donc je fikiri ambabale peut-être wali moi matsu alors que non pas forcément il faut bien comprendre les choses au famille iluka mba isenshi dans l'usure wasijamali haramu wasenshi ya watunguzo pia za haramu lo vanus paragon watu wengi tu kususwani waenshi ensemble et pourtant quand déclarer la CAF wasijamali haramu alaka wasijamali mali haramu do yao manar was papier c'est une loi amba quand c'est ensemble et pourtant c'est ensemble il est mali haramu tiro yao ne quand on a kashoshi watu jorongo peut-être qu'elle famille aussi tout le mama sahiri non il est wizi ule wizi maana kwa déclarer na bwinuli ni kala zimu en islam déclarer bwinuli amba waenshi na wai donc watu wengi ndio kaja kama kwa tamba sijamali haramu au wana crédit hao wengi na usujomba mtu fanya crédit avec intérêt je précise hein? Crédit avec intérêt yo haram watu wengi kwa sijua to korofanya tongo muriyo wakati shengo ya Mungu ishukao ojo kamba bale tfanywa jao na bale crédit le diwa bubwa wala kwa sijua amba bale wanafanya crédit avec intérêt donc wasububulo Cheikh Al-Qardawi aeleza fete iformu ya nécessité ilo harwa i crédit wanaona jamali haramu hoja kitambale tremwa matso oui yo jokara ha onto ingo nira na biatu muriyo c'est pour ça par diagnostic wa mi essayer ya approfondir je n'ai vu exactement tashaushi itambisha watu wana maana wakati yo jokamba dito c'est vrai mais wakati jokamba ile shengwe ya lawa na Mungu maana tini mtumu asijamali haramu au asijaharamu au harwazina au watu ngasifanya uluka kamba zoka za lunganzia dia jamba shengwele ajare moyo bali yo jokaka kaltiyo au watu tawani Husfani watu baba uondana ukubwa watu washo watu shamba mazabu bubwa na ububwa kanona watu washo wengi tu wandana wabubwa ta na uwa maltrete wa shamba mazana damu washo kaspara watu washe oja bani tire mwa masahiri bani tire mwa ditso ora kububwa mwa kuboto donc lo bani uzilishia mauvaise réputation ni kama tungui shamba kuspara mtumsho mfungia c'est dû à tes propres mains c'est dû à ce que toi au mwenye watikoze ususwani donc kila zimu mtu je fete dito banlalawa kila zimu je fete ni kasa mtomzini zija mais de manière anormale utushinda ujui ambalini dito de naremwalo ususwani d'accord lo bana alhamdulillah rabbil alamin kila zimu jamba dito lo kat naremwalo nsilizira kaltejeje nsilizira kaltejeje katiluka mbatire mwa matsu na Qur'anu kiwa yudi kelazimu yuzire na tungu moriyo beti de boto changizi na boto chichimbani na chichimbani wao Qur'ani de kelazimu yuzire beti boto changizi na ngale tu réalité les choses le ban Macron asumrenga ambaye ni président de la République waini ka sporte mas ki tellement mana microbunu tarjilia banna sumria wagangi wao mdombo msurona na mazire na tungu morizo wabaili wale wana tukaswaona shiziro diso qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas yitotosha nas aya zamatu Mwenyezi Mungu arsomezazo na nabii sallallahu ajarbi sunna hariliza tongo muriyo noftileza vers la fin des conférences qul a'udhu birabbil falaq ile utosha harwa bando tongo nyingi maana kweli maislamu jelle ubani ira kosha ambar medite harwa suratini basi hiyo tuitotosha Surat al-Falaq yotumoja isortosha maislamu tatpaka rasmi Qur'ani pia
bei manatini karayelewa ubolo wa surat al-falaq. Mtu anataka yelewa ubolo wa surat al-falaq, basi weka tudzira na tonge angina surat al-falaq tu kwa hitumtosha. Surat al-falaq tu moja hitutosha manatini. Mwenyezi Mungu anambia wambi qul a'udhu bi rabbil falaq. Ama nisizungu wa refuge auprès du Seigneur aumba al-falaq. Al-falaq intungutini. Al-falaq intungutini. Al-falaq wasongomba nisizungu wa refuge ya unu aumba ilokamba l'aube naissance, c'est-à-dire mtilokamba agaudzao uku na ujoni, agaudzao ujoni na ukwari. Celui qui fait fendre l'aube, on va dire l'obscurité vers la lumière. D'accord? Yilo ngolomba al-falaq. Manadita Mwenyezi atahambo mwanadamu uzunguhe protection julahi na l'aube naissance. Yo ina mana. Yo ina mana. D'accord? Yabili ajarongomba wa min sharri ma khalaq. Ou chercher refuge auprès na ou tongilu kamba upeu wa Mwenyezi Mungu au créé. Contre le mal qu'il a créé. Le mal qu'il a créé, ça veut dire quoi? Wa min sharri, qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq. Al-khalaq, c'est quoi? Il y a des nafs. Iyo de nafsi, mana nafsi yao yo upusi harba banda tongo nyingi tu ambao mwanadamu kuzimetrize. Mana tinta katilo kwamba loban maislamu romandisa harba tongo no kamba tufanya conference au harba tugo yoti romoringa discussion watu tuko yoti rongo innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Maulama pia katalogoro ngosu wanaudhu billahi min shururi anfusina yuli muzmugerongo ba mish kul a'udhu bil falaq min sharri ma khalaq. Iyo ina maana ikalazimu mjui ambacho ngulomba nafsi zizokalti nyingi tu nsubiritan par mu ile zedi tongozini mani ina maana karsulamba razungihi wangi na badarziri wagangi au jau be Allah kiwa hatursifize na Qur'an yahi itursifize nafsi ntongotini nafsi kalazimu mjui amba zakalti taru na zokalti taru nafsi zo Mwenyezi Mungu weyazi rongoa harwi Qur'an yahi watu ngorongolomba an-nafsi lawama hoyrongolo an-nafsi al-amarat bisui na bashungurungolo an-nafsi limutma'inna zo persi zili zakam tout de suite tumana tar mwili jan qul a'udhu bin nasini ntashinda ayelewa qul a'udhu bi rabbin nas kasna possibilité ngina no dzira na yumanatini atujomba yutuito mtosha wana sirongolo amal amarat bisui, c'est-à-dire l'âme qui incite au mal, investigatrice au mal. Na yo Mwenyezi Mungu ibabu hawi Qur'an dans surat Yusuf verset 53. Hapa surat Yusuf verset 53 Mwenyezi Mungu irongwa inafsiyo. C'est-à-dire nafsi lokamba yo incite vers le mal. Nafsi yo kamba yudunga di passions zahe, yudunga di désirs zahe, yudunga di tout ce qui est descente aux enfers, il fait pas d'effort. Yudunga tunguza patana na dunia. Tungo zahe pia desi passion zahe. Yudunga di passion zahe mana timi yusa samuri mturo ya yafa. C'est l'âme qui incite au mal. Yala babo yabili yorongolwa an-nafsi lawama. An-nafsi lawama. C'est l'âme qui ne cesse de se blâmer. Il ne cesse de se plaindre. Oui, il plaigne tout le temps. Il est entre les deux. Entre nafsi. L'amarat bisou, na nafsi, le mutma'inna. Ouais, har hari. Na iyo,
Nirambira harwa sitini haba surat al-Qiyamah dans verset 2. La uqsim bi yawmi al-qiyamah wala uqsim bin nafsi lawama. An-nafsi lawama, Allah a juré harwa am iluka mbayu nafsi iluka mbayu blâmer. Il est entre les deux. Oui, Jambia, pourquoi wami? Amparna wadi, manatini de wami, manatini jaou. Oui, tout le temps, pourquoi moi? Oui, tout le temps entre les deux. Samoujou Iswali, Samoujou Alishi. Donc il est entre les deux. Quand si je vois exactement, on va aller. Non, le wana wazurukia, wanata wengi waso para harwa tongo mori. Yararu. Masha Allah. Duna rongoro anafsu limutma'inna. Et nous disons que dans surat al-Fajr, dans surat 89, verset 27 à 28. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbik radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mungu asira mtu morumu amba hiwa am apaiser ko regia vers ton Seigneur lokamba il est agréé, il est satisfait de toi. Mtu moriwo il a le cœur vivant, il inspire le bien, il est habitué au bien. Ouais, Dieu nourrit c'est que du bien. On a certitude na Allah. Oui, on a certitude na Allah, na il promet à Allah, oui, il fait confiance en vous, il pia limbani de Allah. Oui, tout le monde vous pia oui anjire manatini de Allah. Ça c'est le cœur vivant. Oui, tu le kamba aelewa. Alors moi Mungu, oui rambia, on va chercher réfugié auprès de lui. C'est pas pour rien. On va chercher réfugié, min sharri ma khalaq, contre le mal qu'il a créé. Amulawa, ajana biatini, wa min sharri qasiqin idha waqaba. Contre le mal de l'obscurité, quand il s'approfondit. Contre le mal de l'obscurité, quand il s'approfondit, c'est-à-dire, shidza wakati jongia ubali. Manachini, mwizimu rambia mbarashishi refugi, wakati lukamba, ukwari au shidza wakati jongiao. Na rumia kilizatu maislamu. Wakati ukwaru jongiao, basi wakati muruo, mwanadamu uria. Tabia nyingi zofanywa ni ukwari. Wakati wengi ulishwa ni ukwari ambao mewa salama hazini. Wani chungu jingi mana ukwara wakati jongiao wale, mwanadamu automatiquement wairia. Mwanadamu automatiquement wakati lukamba ukwaru jongia, peuri dengeo mwili hai. Wizi wengi ufanywa ni ukwari. Zina alifanywa ni ukwari. Tungu pia zape usifanywa duniani bani, mwanadamu ufikiri amba peut-être ko ukwari wale kama mtu aonao. Donc waizi wanafanywa zina wana boîte de nuit, ushonga pia ufanya de ukwari. C'est pour ça que Mungu asalambia chini, rizungu réfugié auprès de lui par rapport à wakati ukwari ujongiao. Wa min sharri hasiqin idha waqaba. Mwanadamu rongwamba wakati ukwari ujongiao. Na mshine mzue. Mwanadamu uria ukuaribe. C'est automatique. Mwanadamu uria mba mwana la ukuari peut-être mba kato réveiller, ce qui est tout à fait logique. Omurambo sonora la kaltezile. Déjà limiza ukuari tu kuluriza hii tu maza zori sidza. Kuluriza ukuari tu maza zori sidza be. Uku sidza. Ukuari wakati mtukia wanakime tawali amba urisidza. Ukwari urisidza, ça c'est une réalité. Halafu ni kama Mwenyezi Mungu asalambia amba se réfugie auprès ya ukwari, c'est pas pour rien. Quand tu kwarujongia c'est pas pour rien. Zini pia manatini atasomedi. Atasomedi ba ndio tongo, julukamba maislamu wengi tuka sijijua. Watu wengi wakana trouble za sommeil ukwari. Watu wengi tu sio na ujukana trouble za sommeil ukwari. Alaka sijua banzalao. Bika lazimu rejouer. Même mawali, il y a physique ou psychique, ou quoi il y a intensifié à manatini.
Maana watu wengi ulokamba wana mawali hususani ukwari do maiziwo amba mawali yani yao intensifier mais d'une manière anormale. Maana tini ikeleze murjue amba organisme yetu yo met en place certains mécanismes zuliteo wakati ile kamba ulala ukwari. C'est pour ça que l'utilisation de izoka nyingi tu na réveil difficile izoka babona babo. Manatini organisme au limito certaines choses mécanismes za lutte ou kwari manatini pour remédier à certaines choses. D'accord? Zolengeza bando ya tongo. Donc automatiquement ukwari wakati ne kanma walilo kamba yao juluhana par rapport na matabibu ya jamba yao para hususwani tongo moriyo yojoka. D'accord? Ya mula babo hawa suratini wiyo Surat al-Falaq, Mungu anatuambia tini wa min sharri nafathati fil uqad. Wa min sharri nafathati fil uqad. Recherchez refuge auprès de lui na wale wavudziao harwa yatini wavudziao harwa mafundo tutaeleza la tutaelewa. Mafundo tutaeleza la tutaelewa. Maintenant quand il kamba burari réaliser comme tout de suite wakati kamba soma kulando bifalak na Qur'an binas zile verset 11 na surat mbilizo zotosha umenye masahiri yafanywa na ne maana usosona ganga wakati kamba waja wasifanya masahiri yao yani ofanya na ne so usifanya harba papier wambanizo au usifanya directement kaltezini na ufunga. Donc quand tu comme sur surat al-Falaq na surat an-Nas, ça fait 11 versets. Le cas gango fanya mazili 11 nœuds qui là au mosoma verset moja ne iskutuha. Iyo de mana mwanadamu kalazimu akena usoma ayazo surati zombilizo tout le temps. C'est pas pour rien. Na mambia surat al-Falaq na surat an-Nas zotosha mwanadamu taspa kamba alawa anda unawangira ni kamba zile wa zaidi surati jini. Ya mura babu ajarambia wa min sharri hasidin idha hasada. Na upeu wa wale ilukamba maenvieux wakati wa envieux tongo. Deini kama ilirongode wabani ilukamba ditso. Manakati mtulo kamba asuranvier tongo automatiquement dit sur le jour manatini asuranvier tongo. C'est tout à fait logique. C'est pour ça que kama Mungu arambia surat al-Falaq wa min sharri hasidin idha hasada. Yito hutosha wa Islamu sipaka ndo na mgangi amba uzira watongo muri. Tumwambia surat al-Falaq na an-Nas zile 11 versets de zilomon wali. Ne kama pas zulume kalti lazimu avec certitude bas Allah subhanahu wa ta'ala sizaho tatpaka wanahunu wanatambisha. Ili katika tipaka walao mpislamu ambao ni mgangi au be grigri au be tiji mondo ni marabu au be pendentif fuite hunu au be ne en forme de pendentif uzo tout na dito yao au ndo ni devi konku au ndo parot fanyo horoscope manatini tu crains l'avenir skrenye maisha yao donc son on muru wao au fikira mbao kshiro seidara bando atongo muru wao watu natondo bola ce qu'on appelle la main de Fatima. On regarde la main de Fatima, on a eu ma pochon hao, harbo magari au compendantifu, non tia pochon. Zunguha refuge auprès des seigneurs des hommes. Na seigneur des hommes, wakati mzunga irongo harwa, kulambra binas minal jinnat wan nas. Kul a'udhu bi rabbin nas. An-nas, ça englobe les deux. Les djinns et les hommes. Kul a'udhu bi rabbin nas. C'est pour ça que kama natama shinda ilo surat mbilizo pasi pulawa ambara sondona wangina au wangina bada mziri ajamtu watashoshi murzini mana Mungu kewahi atumtosha. Wiri kaltikao bima na tintawasi kara ile wale ubani rsilawa soro parwatu muru wao wasitiar watashoshi murzini mana tini karsujua tout simplement. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mwanadamu muru wasibi wayi mwanadamu murwasi ni aka ipruvewa harwazinza patana na masahiri yakati harwachini harwapi shisima atwa masahaba yahe wakati masahaba ndo para masahiri yao yatoa harwapi wabo bashindo isoma
ikaifanywa 11 ya tuloharwa krani ya yen. Basi wakati masahaba ndo arenga huli surat tino isoma wasomo di surat al-falaq na surat an-nas na ubulia mafundo yale. Kila musoma fundo lisibuliha, kila musoma fundo lisibuliha. C'est pour ça muzungu wakati somedze ambani kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tari masahiri au dito lumpara para on sait jamais. Basi wasi netongo mori étudiant ba il pare. C'est pour ça barongo kul innama ana basharu mithlukum yuha. Muzungu wakati somedze arba ayaini awambia wanadamu wao ambao mwanadamu murde wanyu. Qul innama basharu mithlukum yuha ilayhi annama ilahukum ilahun wahid. Na wami arongomba wambie amba tirevelewa amba Mwenyezi Mungu umoja tu. Si tu. Wambira. Fastaqimu ilayhi wastaghfiruh. Wa wailun lilmushrikin. Namzunguhe li droit chemin vers lui mbani Allah. Kazi ya ngomba wa wailul lil mushrikin. Wa parana hasara wa mula babu wa implore pardon tilela. Wa wailul lil mushrikin. Wa parana hasara tuluka mboma mushrikin. Wakatojo mbali mwana tashoshi morzini waslawa ambaso zunguha refugi opria watu luka mbao kasida pouvoiri ya tungu choko yoti wadila mba Allah kiwahi la na possibilité ya watu warba tashoshi morzizo. وويل للمشركين وبرنا السرى وتلوكا بوما مشرك وبرنا السرى لك السجود. بس بواتو سبحان الله wakatiluka mbasuruna ma mushrikina wali huli wasununa mazetwani wasununa watuluka mbofanya masahiri na huli amba naziri na wao basontwani subhanallah wao demander ta Mungu ka subuto mdemander kalteyo wao lilambel zao watwani wao espera mba watwani mkindo na possibilité ya kushinda watu watasha shimorzini. Manque de confiance en Allah. Zote tambo zote zikweli wakati ndo nafanya uzurumbu ambao mbafanya zurumbu basi wamwenda mbiliza majitonolo kutwahia wao mia kaltezini tabu Mungu kasubuto mia kalte amba jeni kwa kufanya kalte hiyo amba mia Mungu basi Mungu atoba tunguzo comme tout de suite wao mia murumwana mia mahe hawa espera ba mgangula tumba tunguita hao mata kufanya kalte hiyo devant ya Allah nous on dit incliné devant ya shumbe luka ba shumbe yumba murde wao yuambino yimsujudi Allah yimsujudi zaidi wao mwanadamu ibiso katambiro mba usujudi ikakubali wa idkulna lil malaikati usjudu li adam na iblisi akaba wakati malaika zamblamba usujudie fasajadu zisujudu pienso illa mbani iblis kio kakira usujudia basi mwanadamu kile simujomba wa mtu mtukufu zaidi rahana watu wao wendraamba usondwamia usidhali shambiliza shumbe ilu kama yotini rahana wao uperdo tukufu wao. Qul a'udhu rabbi falaq ni qul a'udhu rabbi nasi tokutosha Qur'an yomno fi tokutosha tipaka walawa amba une shumbe ilu kama yotinda na wao maana mwanadamu tuperdo tukufu watu ngomori halafu sisi na toa warumbuza uzima katazifanya wao watu nambiazo amba watu ndo lilia mazetwani tabu Mungu kasubuto mlilia kaltiyo watu ndo dhalilisha mbele za watu muru wao ta Mungu kasubuto dhalilisha kaltiyo na wai manati kawayele wa watu muru wani nabi ambilo chini ambi harwaini kambilo tata mawambi verset qui doit direct kaltiyo وإذا سألك عبادي عني فإني قريب مسموكا mwambie huruma wangu wao wakati wa jamba wasilmia wamita karibu na wao fa inni qarib mtu muumina mjo Allah ambaye iliromba nafsi limutmainna ama peze amumnia Allah weka makini weka sura mtu ngine Mungu atubayo hata Mungu waambie mbao mtakaribu tu ujibu da'wata da'i idha da'ani na Mwenyezi Mungu ajibu wakati mrumu hajamba asumia tungu bi ina na condition fastajibu li waliuminu bi Mwenyezi Mungu atarabuzu wewe mtu Islamu ufanye zahe wa mula babo uamini wa mula babo muamini udunge zahe muamini
Le vani kama natashawishi, c'est dû à quoi? Par rapport à ce que nos mains ont causé. Car aujourd'hui, kila chungu choifanya on ne peut faire kashindra fanya ni kama Mwenyezi Mungu tile atahao. Kushindwa fanya chungu. C'est pour ça que Allah y guide par sa miséricorde, il égare par sa justice. Ça c'est une réalité. Allah y guide par sa miséricorde, oui, égaré par sa justice. Ça c'est une réalité. Halafu Maislamu kila zimu rujui wakatiluka mba silawa rauno watu muru wao watiluka mba wao tinda hanawasi ripedi utukufu watu, ripedi utukufu watu ni kamba unamatso ni kamba uri mama sahiri ikelazimu ujue amba tunguzini pia ikelazimu ujue kalte mtu adzira uzo tunguzini pia ikelazimu ujue mwanadamu Islamu kalte ikelazimu udzire na wizo uzihira hiyo usirungua à la fin. Kwa mwana haya katiluka mba watu wanambia wazurukia amba fulani kada tumuonu rikafanya rumula kurun hatu anadalilisha mbele jina kulila kadizina ulrai basi manati noka tumia Mungu kusifanya kalte hiyo ngalatu wakati mwana sasa tautongo mbele za baba yao maye weke nyenye na ulila balita paka umbayo basi manati mwana dawa katiluka mba waziro moru Mwenyezi Mungu utarwa mtano moru ya masahiri au ya jau kusipara mwana jau manata kusumlilia warima sicha huyu gwiti wamlilia paka utarwa waziro be tungutini wasubenza ufacilité wanadamu wasubenza ufacilité maana c'est facile wasufikira para mgangi hule maana fulani kadana ambia ba rehule atola jau au fulani kadana ambia bafanya jau ama abono amazungwa kama facilité isonda para watu buru na bale isonda dipoteza na nafsi zatu wala kasijua maana tini ruzunguha ufacilité ruzunguha ufacilité subhanallah. Wakati luka mozungo facilite ni kama mboka na baisse de foi on a tuyu kama kila lazima unaona aujourd'hui tia batashaushi murizo na ikul amra bi falak na kula amra bi nas istotosha harbatashaushi murizo de kila lazimu uketi umedite fanya tadabbur harbazi aya Qur'ani harbazi surat mbilizo uzmedite ushero zele uparifunda ueleze amba surati zini maana yazo tini nikaushindu ile surati mbilizo tu basi jamais kutulawa wadapara mtu amba au tashaushi jamais kutola mbaro pari funda mbauzire jamais kutola wa wanda para mgangi wala fundu para funda mbauzire funda Qur'ani ya padmal bimto rata hilwa suratizo zombili wasi jofita mbatongozo zumtosho avant sur les traitements na tan la tiji na kutahara buzi la tiji par rapport ya tongo sio mana lo ban maislamu jala zumreleo swani de wasu baba hususani de wasu baba watu wani yanti mabinro na mbona kanyo na nyongo baba mvurikibi watu wani yani timabinro hakaltejeje mtumshani hira juzu kwari asinambia tungui kala zimu irongolo ibiona tawengi waparao wanatatuasha hususani na c'est l'injustice les familles suru atuzi halafu mwana mtamtumshiru kamba majaza wanawaili na mmewahi wakati lukamba majaza wanawaili na mmewahi wakoishi zao fede tu daili parabani mwenye awandiso mrengi hawara mwenye awajaza mwandiso mrengi abini hawara ana hawara tao na hawara zo zutaka zumri mtumshe zoja sofi mbelie na hae jesu mrengi mtu baba babo wala winzo na bwino obligear wetu zi hapa tongo murizo. Est-ce que yo droit yamba nini bani ka ko nrengia bwino droit ya hiwe wa ibafue situ bwini amuda droit zahe munya sitiapum amura babo asum maltraité yende te para bahani munya mwambia bwini amba utsona zonto kufanya usumirisa ni pia wale bwina rongomba lo bishi munyore bala na hawaratao bisina mtumshi wahe wo wanne alwamirisa hawara hiyo zo wararu amirisa na mtumshi wahe hawara sijambi na mtu hahe bali no tumsidie ngara wasineri mira moridi wawe sona madara muri yao bwina moja amba sumbalia mmehemlango banaka sangienda ni para pora na usunga mfanyao munyoro fanya tini alorenga mata ajeta mbaza piembeli na mlango wahe
ngalana bwini mtu amira asibui haime slabu nze bahiri ya Mungu abari mwananye mtu baba akalala bali sikwili mwananye wa bwinuli wakatalabu nze widareli harwa matali bali aremliha remebwit sime d'une manière jeni bwinunda kala handra wenze alurima harwa aluselia aremebwinsi nelumtulo kamba mtu amira watu beka lazima roni haya natungu murini ya mula babu munyamula waja weringa la biera mana remlevi asiringa zila biera zahi asuma mula was paswazi zifalaska amwamba mtu mshamba utohunza kia asiziringa zila biera sipaswa amwamba bwina beka lazima odo zhunze ewi amula babu ina mururungu amba yu haki yahe asihima amtiwana mabi wa shuzungu titrumoja bitul taskara ngubwa mwana watu na mwana mtasirwa amwira mwambia murungu aba famia he famia wasumwambia amba bakina mmewa ho amwambia famia mwenye hule wasumwambia murungu amba zotrambo maana sumwamini ndi mwanao amura atitu subhanallah wa imunda taala la winzalo na majahaja asumforsi bwini amba ratsalalina wai msimagine tungumurio psychologiquement mtu abiru kwamba su maltraité mtu mshimbanya tushindao amba mtu amfanyi tabia murizo amuna waje amba tingila bwini ntama shontu tingila ntama shontu kwa mungia hey fikiri bako umaltraité mwana watu tawa muna amba tingila ntama shontu kale zimu watu wabari unehaya kameme ikele zimu unehaya kameme na tunguzini wendo no shohaja ajamba ratala na mtumshohe bisi tumtumshona na mbia amba monyona sam force amba lali nyuma na wai msimashi tuko murizo tsamba murizo déjà we mlevi asumubwa amula aba dépasser les bornes ajara tajamlali na mtumshohe nze lazima amba nze ambiro amba kila lazimu afanya tungo muriyo amba tajam endelea nyuma mwanadamu mtumuriwo na mnabi maislamu isko mtumuriwo mwanadamu peut-être en 2020 si watu ngoma islamu mwazelewa be islam taje 2040 50 ile huo tungo mwizimu haongea kwa Qur'ani yake to change katiji uzambo tusomo ndili bwana watu nyuma bino mwambie mkinili katofajona na masusia wenzo ambazo kaza upasa Situ Bwino katajadza mais vraiment bantu ambayoma criminel bantu c'est vraiment des criminels Bwino na jadza afanya opération césarienne hospitalisewa mwenye andri laptali hule Bwinadza du jambo sojo la ina mtumsho laptali mtafanya césarienne shonra Bwinena ndiamba moro na ukia skuyo neba kwa force luka mbamsa laptali tifanya césarienne alona ushahi waja ambarasa jalele na wami laptali hule na mfanya césarienne siti ya kushe msimagine tongo murizo mfumabai luka mba umlevi mana mbaro unoshi usenda uho waremi ushuaho mshafanya césarienne la laptali ujambo utojo lalina wae alor kirahae ili shondra Sukorbaini tu nezo kastosho. Basmani japa période de confinement. Olio kamba wakada gona mtumshe. Mwenye profite anreda hawaraza hehu shuria. Waubeni mana jia Franza hunu ambaru watu washirwa zingale uwenyewe. No sanfube watu washewa nao la kafu do angaliao mtumshera libilwaye mtumshera libipia strongo wasatu baba au wana kafu markizatu wasatu baba Franza hunu kariji tatu ngurisfanyeo to watu washewa wasiru pia strongo malagun wasrongo wana la kafu ari baba de la kafu hey kele jimu ujwan islam amba mali ya mtumshewo tajika sa ubatari altsano yudroa yahi wa mtobeka lazimu wasime pia tunguza da gonbabo umgibelo yi ufanye diskursu tunguza babu pia wawe monyedi lazimu uswasime bwini marki yahi yo tajiri altsano yahi katsa hubayo yudroa yahi mtumshia tjoringi mari yahi nwi malambe tu
droit yahi tumzara ngomba modi kalazimu pia ukiwa uzassume be watu wangu c'est vrai manahunda faransa charge za nyingi watu afikiana watu saidiana be comportement moriyo tawami tuzezi kama tumshitsa tukito moriyo iyo shinyama tashinyama tu manunu mwanadamu aburankili simajini tongo moriyo kainu nganzia kele simurumri Allah sot baba wana wengine raha mwanamsa bimazaba na madam tumboli rangu akana mahashendra akonesha mtu lukamba uo zamahe zama profiter na situation amba mwanamsa ona kamtiti rangu à l'âge de 9 ans t'as pas qu'à un certain âge vers 17-18 ans t'as shaushi la fanyozo mwanamtu aprofite mwanamtu nu zama unu akulala na mwanamtono ya kurzire uzirongowa mana zama mwambia mba mnoto rongowa dizini basi utona zoto kuparao rangu l'âge de 9 ans zama unu sondise no lala na mwanamtono t'as pas qu'à l'âge de 17-18 ans. Est-ce que vous imaginez tongo moriyo le ovan mwanamtono tongo tineja mtia amba tanvia ungiarwandrola kasnayo manatini ijemtie choc psychologique manoka to jamba mazaja mgoha makiasi tongzina sana nozelewa ajam dono sem tumurunu famille imojaije himi contrôler ambar zile tambo ne zile kweli za maure akwana ulala mwanamtsole rangu à l'âge de 9 ans tapaka jagawa mwanamtsama sa majorité na mwambia ba mzrongo wa utona zinatofanya uzo basi enquête j'ai fanyiwa kweli je parle mba mtule akwana ulala na uli mtule jarengo atla prison alhamdulillah rabbil alamin leo vano wasoma ore unamwasala ralama swani hususwani nikadinga jani kadi mwali nikadi maore nikadi nzwani ramo parona tongo moriyo wasitita kaprenza sia serikalini yoma crimineli nikafanya yomtru atofanya na wangina ikena simto wosindri sia serikali jwa twao wabaliwe watu lazima wabaliwe mani wa crimineli. Le vent bouillon a bien me dénigrer. On doit se dénigrer par rapport aux nazis suite à abus sexuel à Fanyoyo. Maintenant, tu vas jouer à d'ici. Kashinda paratinzi ukwari. Wakati fanya tos kunne mbaka paratinzi par rapport à l'histoire. Manati tu, mtuno akatafanya hadisini, anatula prison, beka homa jatoro. Alaka tabia ashkubushini. Ashkubushini ambazo mfanya maseri mwanamtola mgamidze. Adakazia aseya na asingia na ulawa tu hamafundi ambaratza ngamizi mwana mana arungulia tambo ni kweli manafanywa adeni fanya tungu nyingi tu zarengo hapo jisipana namba kweli mtulaka na ulana na mwanamtsa atataka fanya tentative de suicide akota ziule depression mana tukasumamini alors que si je fais na matungu zile kweli yeni temtia blocage le wana watu ngapata nandola yo jamba wana tsangi arwandola de watu ngutifanya utamba wejo refuse tu msimashini tongo morzini manamtsa na sona haya kudiruka mbaya tobenza mbabaki tajalole na bikira lo wana sona haya mtoba tujumfungieo ambaka sina bikira mana chini ramgola de 9 ans aja jamenyo na watu morzini donc manamtsa sona haya maodi tongozo zeta juzumtia maodi ya moni fibrom juzumtia kisti juzumtia maodi psychologique subhanallah madoktora wandeta mwambia amba peut-être atukana ménopause précoce msimagine tongo morizo yitungidu kamba yo parama hoko des gens ba kana ménopause amba kashindwa zatsena msimagine tongo morizo ménopause précoce. Bon, nous avons bien parlé de baba tout ijita imana. Mais si moi je connais la raison, les tombeaux comme ça dit. Subhanallah. Imaginez tongo murizo ma Islam. Watu wengi wafanywa tongo murizo, watu wengi watafanywa tabia murizo. No stita cause rongo. Watu wengi wasistita cause rongo. Wana wengine tswani. Unu mmewa hemle vime kabura.
La plupart du temps ngozuno pana ba na tatouage walola na walevi unumio hem levi mekavura ham levi rahana unu de kama ba wem trompe tout abwenzo wemlingena hawara alo itakamri bwena nambia ba mtuna munhira na mumuhira we nambia hey mbawa biba mtana hawara zangu ntuja wale ransahau simajini tungo muri bwena nambia amba mula uhaja alewi weringana le bira zahe ajan tumulie istwani ushiwahe na mujazira nisumambia wejorenga tumulie ushiwahe istwani kaltezini Dezo kama mba piau ujo fursa watu wa show mdu mshimbana tushino waleli na mtu muri uo mlevi asumaltrete amla asumbubua wano sengiza watu muruwani ukwaro mungia o shamba senge bini sengila ntama shuntu hii kama unuhaya watu muruwani tunguzo pia muzurongo musufanya wana watu ikila simuni haya tafadhali violence conjugale za babona babo bwina jata jaringi hamili muridi mujoli raha tension di aja yamparo tashaushi tous les jours mi islamu na ritu ngozini tafadhali na ritu ngozini wanatoa kwa sufuri faransa wana tumuru wao kasumria Mungu watosho ngapi kashira zangu wapewa nira na unaambia tukumuruzini donc ce soit ni ba ndio watu washe amba wao kamem kasongo amba wamerite tungumuruzini be ikelazimu mjue avant yonyungiar wandola itoko yotsi na mfanya kiti yanyu mjue fete kati mtakalazimu afanye tampa juamba mtu abakada likalazimu numrengi ne kaka bafanya ankitio majua basi kama madunga isuna hususani ya mtu mwema sana marambia batumwini ridunge mjoro para watu muru wao lo banu washampotezeni washambubweni wanafanyika tabia morizo maana kini nyombe zo nyombe kaza soma wakati lukamba kasiyo dinia amba wakasiyo amba wana droit na devoir envers wanyu wakati ubaini kusiyo amba wana droit na devoir envers mewaho de kama wanadamu wenshi tu muri zinyama donc watu washiwe hususani wanyu ni mna pari ya gato yanyu munbao halafu tout le temps sirongo wa Ustad Kadhafi ababu nikapata shaushi na mtape tu Facebook Ustad Kadhafi mrataha jwani ile ntombai numero waye da gérer otongo zapatana nanrola hunu faransa na wewe bantamu pour les maure woro moro tso profiti kama ngali mtumuru wa mgali haji munroha wasingoni mara ngali ka do shirongi bole mgangi mdoslamba so ngali ka do shirongi bole mgangi manafundi wengi maurona mwaribi wa gangi na modise fite mjua mafundu mfanya strategie mjina mjua na para n'importe qui ana mpotezana anamwambia mama fanyirumbu patosi na mgalana jao na jao. D'accord. Sergia balraka yimi apatana na ditso. Hususani watu wa jamba ambao jamba sizira na ditso. Wakati wa jamba wameti traitement en place. Sisi kama complètement zilira kauli regida harwa sujet tu. Wakati luka ambao jamba mtu sizira na ditso, wakati wa jamba mjemeti traitement, parce que je l'ai dit comme tout de suite, mtuma izongo amba diarrhée kamwe de jobu hao. Les cavaliers kweli disu la kanalo bali baso katwa jamba ujomete traitement en place diarrhée del jobu hao. Tout de suite on kana violente douleur mimba yo jo hoja me d'une manière manaki nous fanya dalao ambo dzire na tungwidi. Donc utomaizi amba bouton jojo ngedzea bouton déjà zakar wa mwilo ho zota zote ya démangeaison jojo ngedzea après ziakami Jésus zilawa. Mtukana via ulala ya babona babo somnolence tout le temps tukana somnolence wakati lukambo jamba sira ditso tukana perte za connaissance tukana perte za connaissance tout le temps yeli kaltikao au bakatu tu sente douleur manaki nous zira ditso tu sente douleur amba s'apparaître mais sur le tas so parabani so disparaître tout mwenyewe na ditso nso zira kalte GG ditso nso zira kalte GG usirenga sio uitie maji mengi suswan wamulawa urengi 100 gram ya shingo grosseli ile rirumio maore hule de grosseli zile rizurumio maore urenge utie 100 gram harwa majale
urenge na mani ya msinavu. Faransa hunu yongola cidre. Mtu arengia mani ya msinavu, mtu ayatie munna majiali bali. Wa mulawa urenge na shirongolo Pierre d'Alain. Pierre d'Alain. Alain, c'est D apostrophe L-A-L-U-N. D'accord? Pierre d'Alain. Urenge 25 grammes ya mani ya msinavu na 25 grammes ya Pierre d'Alain. Ucharwa majiali bali. Usome soit aya hususan nitispublie harwa siti yangu ile bale mtasome babo au aya zama tumta tujos comment harwa siti zatu au mta tumitiza message tujon mwili zamba aya usome aya kada na kada na kada ujoti harwa majiao yao majiao ukelazimu uyahuli harwa 21 jours pour samba maji kelazimu mtafanya yake mengi usowa asubuhi uwe na ukware harwa siku 21 Major siatia stwani, do siatia tout de mwilini mana ba Pierre d'Alain vale wana shingo na cidre. Donc siatia tout de habo mwilwa. Nekamba ini nyumba ya holere mwadito au na commerce au duka. Mon wabo kilazimu urenge maji mengi, minimum 20 litres. Vraiment minimum kilazimu ke litre shirini. Wamura babo urenge masutu 10 ya shingo. Uyajarwa bidonlo au harwa nikayo stubole tulona yotie babo urenge na vinaigre masutu 10 ya vinaigre uyatie mon babo ulao babo urenge na mani ya msinavu mani ya msinavu serenga quantité utsahau ya tere vale utie mon bale majia usia sikwa pia harwa dukala ho au nikambe nyumba buli ya ho au jao jao ya matso usia sikwa pia harwa nyumba yo Harwas murs, intérieur, extérieur. Surtout le système devant les entrées. Plafond, pire, tout doit y passer. Rélion. Mtukairo John mesize message nchomeliza katika lazimu azire ditsu. Inch'Allah. Tufanya publication harwa yi page yangu Facebook, traitement mauvais œil et la sorcellerie aspergée. Ndatona harwa page ateyona babo inch'Allah. Tunasuivi tuzi recommandations katenazi tia mon babo bi idnillahi alkarim Mwenyezi Mungu atulfasilise harwatongo murzinibe si wagangi tilolo na possibilité ya tongo morini mtanasomi kula amro falak na kula amro binnas hususani kula amro bi falak mtukana wisoba au minimum 50 fois harwa bouteille ya maji unwe na wiholea basi nekamba unadiso Mwenyezi Mungu tulelo facilement bi idnillahi alkarim kartuka wajiro wangu huu keleza mnumlisheni maana lirasora kisimbali wa usmambia ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.